Iga usiaba monyugwete ese iya soile orocho mombro orio tenene garia to chimbu yale oitabiru Kenya ko yontagete momoe chinguru oetira songaro Jeremia naliako kutware esurengiya naliaba kusitura asikwe ekare kero kirya igoro ntukeganetie omwaka bunanji narure Nairobi yomoja konsokia ndore tarehe 27 asedebe. Aya iga ntole nabangi nabaita mheshimiwa Alice Chae omheshimiwa Josephine Nyarega mbuya mono sana naende mbuya mono sana twabere naini korumambie este service abana ba mintombara ababere nko batebinde babakwani oyo minto mosongo no oyo minta atebe muba manyete babakwanie baengo likono babakwanie daike omogeni onene ndageta kwana oyo nataka mheshimiwa Martha Karua sasa aongee. Microphone iko wapi? Aya, Ekerenyo hoye! Ekerenyo hoye! Abantu baitu baikonge mbuya more. Rero ndero. Omugambi ito chire. Naande buna chire iga twabere toko batebyo mutinyo etire nga nongaro. Erinde toma chinguru. Erinde Kasongo agende katari baigoyo. Arambe! Aya, mheshimiwa atebe 1 minute please. Arambe! Arambe! Mwanchete Matiang'i. Como wekera more bikoroto. Mwe ongaro achikobo mwemsi agende bikoroto chinero byambya mono sana. Aya, omheshimiwa Jeremiah Ongaro. Nero tokorigeli chikura. Ongaro nga yore. Abaminto tokwanye daike ya moza